koj thiab kuv ces cia ua ib zaj dab neeg os mog. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Tau ntev lawm os uas kuv tsis tau los hais neej neeg rau nej sawv daws tau mloog. Es nej coob leej ntau tus nim sau ntawv tuaj noog kuv hais tias kuv tsis hais lawm los yog li cas. Yog vim li cas ua cas tau ob peb hnub no kuv tsis los hais neej neeg rau nej sawv daws tau mloog lawm. Lawv muaj muaj kab mob zoo li no es twb tsis pom qab yuav mus ua hauj lwm dab tsi tag nrho. Tiam sis kuv es lam qhia ntawv ua dog ua dig rau ub rau no, kuv thiaj li zias tsis tau ib lub sij hawm coj los piav nej cov neej neeg rau nej. Es thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab os. Hnub no ces kuv yuav los piav txog ib tug niam hluas nws zaj neej neeg uas nws tau muab sau thiab tau muab hais tuaj kom kuv muab qhia rau peb sawv daws tau mloog. Es hnub no nej sim nrog kuv sib cog mloog seb yuav mob siab thiab tu siab npaum li cas os lawm. Ntuj, me nraug Hmoob ni me nraug Hmoob, sim me neej no cas nej nim txawj yug los ua neeg nyob rau hauv qab ntuj no. Es tsis hais nej yuav mus txog qhov twg los muaj tus hlub muaj tus nyiam, es koj thiaj li lam los dag lam los ntxias kom kuv mob siab, kom tiam me neej no kuv tsis pom qab yuav muab koj tso cia, tsis pom qab yuav mus nrhiav ib lub neej lawm yav tom ntej. Koj puas paub hais tias txij li hnub koj ncaim mus, nws tsis yooj yim rau kuv li os mog, uas kuv yuav rub dua lwm tus los sawv rau ntawm koj qhov chaw. Nws tsis yooj yim kiag li uas kuv yuav muab koj rhuav tawm hauv kuv lub neej no mus. Koj tsis yog kuv ces ntshe koj tsis paub os mog, hais tias tus me neeg uas raug koj tso, nws nco thiab mob siab npaum li cas. Nws tsis pom qab noj tsis pom qab hnav, thiab twb tsis pom qab yuav nyob hauv lub ntiaj teb no li cas li lawm os. Tiam sis hnub no txawm kuv yuav quaj quaj yuav tos tos koj, los ntshe sim me neej no koj yuav tsis rov qab los lawm. Ces cia kuv mam ua ib siab muab koj rhuav tawm, es mam khaws koj thiab kuv wb txoj neej neeg no coj mus piav ua dab neeg rau tej me nyuam tau mloog lawm xwb os tus me neeg kuv hlub.